Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawıpsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawırıńdı shókkenler az ba, mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir, baǵıshlaydı qanatlı sezim. Balań degen bir awız sóziń, baylıǵım da, baxtım da óziń. Anajanım, barıńa shúkir, baǵıshlaydı qanatlı sezim. Balań degen bir awız sóziń, baylıǵım da, baxtım da óziń. Anajanım, barıńa shúkir. Hár bir basqan izińe jánnet, bas iyemen ózińe jan dep, aytsam da az qanshama raxmet. Anajanım, barıńa shúkir, aytsam da az qanshama raxmet. Analardıń barıńa shúkir, baǵıshlaydı qanatlı sezim. Balań degen bir awız sóziń, baylıǵım da, baxtım da óziń. Anajanım, barıńa shúkir, baǵıshlaydı qanatlı sezim. Balań degen bir awız sóziń, baylıǵım da, baxtım da óziń. Anajanım, barıńa shúkir. Ey, adamzat, ketpe házige, ómir qısqa, tutqıl esińde qosıǵımnıń múddáhásine. Analardıń barıńa shúkir, qosıǵımnıń múddáhásine. Analardıń barıńa shúkir, baǵıshlaydı qanatlı sezim. Balań degen bir awız sóziń, baylıǵım da, baxtım da óziń. Anajanım, barıńa shúkir, baǵıshlaydı qanatlı sezim. Balań degen bir awız sóziń, baylıǵım da, baxtım da óziń. Anajanım, barıńa shúkir, anajanım, barıńa shúkir. Húrmetli hayal-qızlar, mine, búgin elimizde 8-mart bayramı hámmeńizge qutlı bolsın. Onnan qala berse, minekey, Nawrız bayramımız hám ótip atırıptı, mına kóshemizde. Nawrız bayramlarımız, Qudayım, hámmege qutlı bolsın. Jıldan jılǵa, aydan ayǵa usınday elimiz tınısh, bawırımız pútin bolıp jetip júriw nesip etsin. Mine, Qanlıkól elimizde ullı bayram. Mine, qızlarımız hámmesi más bolıp, mine, súmelek qaynatıp atırmız. Jańalanıw, jasarıw pasılı, ne, abadanlastırıw jumısları ketip atırıptı. Qudayım, usı oynap-kúlip, usı elimiz tınısh bolıp, oynap, bayramnan bayramǵa jetip júre bergeymiz. Bayramlar qutlı bolsın. Mine, bıltırǵıdan bıyıl júdá jaqsımız. Awa, minekey, svetimiz, gazlerimiz bári jaqsı, jollarımız jaqsı. Mına kóshelerimizdiń arasına trotuarlar salındı. Mına bes etajlı Jańa Ózbekstan jayları tiklendi. Awa, xalqımız hámme minnetdar el basshılarımızdan. Raxmet, Qudayım, usı qızlarımızdı jáne bir márte usı 8-mart hayal-qızlar bayramı menen qutlıqlayman. Nawrız bayramları menen qutlıqlayman. Qudayım, usı oynap-kúlip, jıldan jılǵa, aydan ayǵa jetip júre bergeymiz.